Hello, my country people. Another one don shele again. Oh. Na una sister dey report to AB World Entertainment. Una know say na Xmas time na dey come, so we no know wetin dey happen again no for inside Nigeria, obodo Nigeria. My country people, I come beg una, I say I beg make una take care for this Christmas wey dey come. So you understand? We no know wetin dey happen again for inside ogbonge Nigeria o. For middle of the night, na im vigilante catch these two people wey dey carry coffin about. Wetin dey inside, we no know. Whether they be ritualists, we no know. Whether they kpai somebody they put inside, we no know. Now I say make I bring am come una way. Say no, say Christmas time don dey come now. All these evil people, evil doers, they don start again with all these their ritualists and their killy killy. You understand? I beg, make una no dey keep late night again. Make una no dey waka for night again. You understand? All thanks to Nigeria vigilante. If to say these vigilante people no dey now, these people for your waka freely without nobody go know wetin dey go on. You understand? So wetin dey, where they for dey come, they no know, because the vigilante come dey ask the question. Say where una dey go, where una from dey come. So the two boys now they come dey explain the matter. I go put the video make una watch am, but the something look scary to me. You understand? Now I say, ah, I need to still bring am come outside, make my country people still see wetin dey go on for inside ogbonge Nigeria o. I beg, Xmas period na we dey so. All these bad bad people, make God no let them use our head take do crossover. You understand? Any plan wey evil people plan, na their own head na they go take carry am. You understand? So now I say I make I bring the video come una way o. Before I explain further, make I just greet the full house first. Una good morning, una good afternoon, una good evening. Depends on the time una take dey watch me for. How is everyone doing? I hope you guys are all doing great. I beg, if today na be the very first time wey you dey come across this video for YouTube, or you first dey watch, you never subscribe, I beg, papa, mama, bombo, the girl, make you try, make you subscribe by hitting the notification bell, so that anytime I upload, you will be the very first person wey dem go wire this my video go give. As you do so, na so Papa God wey dey heaven go take dey bless you for me in Jesus' name. Amen. To my new subscriber, I say thank you for being a plus to this great family, and to my old subscriber, thank you, Father. Thank you for returning, for being like, for coming here to come and watch my video and return. May God Almighty bless you for me in Jesus' name. Amen. So my country people, wonder shall never end though. I don't know where these people see this coffin, because he say him borrow the money, him buy something. I don't know, but I go just leave the video, make una listen to am. The way the man come take dey talk the whole story. You understand? Una go listen to the video, so una go come give una own, that's, una go leave una comment for me for the comment section, because the way the man take explain the whole thing, me I no understand that. He say him buy something, then he come go buy the coffin, he no quick return am. They come say make he return am, or him money don waste. I no even understand the story at all. You understand? So now I say, I beg, this Xmas wey dey come, so this new year wey dey come, so our head go reach am. All these bad people no go see our head take cross over with their own. You understand? In the mighty name of Jesus, they no go fit use our head take buy their own. Put for, that is, they take cross over in the sense say we go see this new year and this Christmas in the mighty name of Jesus. Nothing evil go befall us. Any plan wey any evil person plan, na im own this thing na im go take carry am, im own head na im go take carry am. So now I say make I bring am come una way, my country people. I beg, if you see this video, make you help me share am, make everybody see am. You understand? Say all these ritualist people, they don start again. No, God protect us. I beg, all these men wey dey waka waka, friendly friendly girls up and down, they come house for night. I beg, oga, this time around, stay with your wife for house. So I beg, all these mommy dem wey dey waka for night, wey you get husband, you still dey waka kporokere, stay with your husband for inside house. So my country people, make I put the video, make una watch am. God bless you all. Choose. So that was on Sunday. That thing happened on Sunday. So towards on Sunday evening, when I come back to house, out of annoyance, I come to like say you don come and say why you go do me this kind thing. So you say you don dey wait the man tell me say me and you go follow come. Is it for ritual purpose? No, sir. Or you want to bury your mother? Sir, it's not a ritual purpose, sir. Why are you, what are you doing with casket? Yes, sir. It is when after Forget it. What are you doing with casket? Sir, he was the one that extorted me. Who? The Alfa that the caretaker gave me the number. He said Caretaker gave you the number? Yes, sir. Which caretaker? Mr. Chinonso. In your house? Yes, sir. So he said when either I get the person wey dey sell the casket or I buy am. I tell am say I don't have money. He said no be say I wan use am go. He said make I carry am go my house. If na like today, make I get am touch my house, that is inside my room o, keep am outside. Then the next day, make I go keep am back there where I buy am, or make I throway am. I tell am what for, he say na wetin I go do. So now, there if you go and to take get wetin? He say To get money. He say my way go dey open na wetin just talk. He say as he say dey do work, as he say dey pay for me. Because na that money wey I send for am, I never even go see am. How much you send? I bin send give am 50,000 naira. 50,000. Plus that 10,000 naira wey Where the Alfa dey? Na for Asaba, sir. Na for Asaba. You know am if you see am? Yes, sir. He dey live for that our caretaker dem house. Yes, sir. So then when I go carry the thing, so I come tell this man say this thing wey this man say make I do now, if I go carry am go now, people go say this boy dey do ritual. Say I don't know how I go take do this thing. I go from this town. Wetin I go do? Where are you from? I'm from Abia State, sir. But I'm staying here. I'm doing business here. But anything casket, wetin you go say do? Sir, casket na wetin dem carry bury person. Understand? So as he come do that thing, I take am. Why you come for am? Sir, I never even carry am enter my house. Na as I just go carry am from How much you buy this casket? I gave him 15,000 naira. So I tell am say You return am back? Yes, I tell am say I go return am back to am. But he say wetin he be just say na 25,000 naira. I tell am say okay, say make him hold am. Say highest before weekend. Say I fit balance am back. Who be the next man wey follow you? Na my friend. Na two of una go the place together. Yes, na me I follow go the casket place. So when I carry am reach close to our compound side, I never reach our compound. So I dey there, but I say I pass You go sleep for inside this casket? No, sir. He not sleep. Who go sleep for inside? He say make I carry am touch for my inside my room. Like if na today, say make I touch am. Then the next day, say make I go to am, then make I reach am 21. Then I continue talk. I tell am okay, sir. So then Where the caretaker? Sir, na him wey na the story I wan tell you now. So when we reach there, Where he dey now? Sir, na when this alarm comes now, na him I no see am again. So when the affair come there, no, sir, na another thing. So when I come try to reach close to the house, I come stop the bike. I come say, if people see this thing now, they go think say na something else. He come see me there, say, Bishop, Bishop. Okay, he come say, who dey there, who dey there? I come for that bike. He tell me say, Bishop, Bishop, I tell him say, caretaker, na me o. Because say me and he be quarrel. That time wey he first me go, yes, I go meet the man after I send the money. He say he go deal with me. Where the landlord? The caretaker, the caretaker. The caretaker, Oga Nonso. So he tell me say he go deal with me. Then I tell am say, bro, you no go fit do me anything. Say I no insult you. Na my money wey I dey fight for. Why you go go back, go carry the thing? Wey be say he say me and you go follow come. So when I come talk finish, so as he come see me this evening, he tell me say, Bishop, open this casket. One Galadi wanna clap hand for this town. So one begin dey talk Galadi brutality. Sir? Like say una clap hand for no, sir, so he tell me say, Bishop, make I open. Wetin be the caretaker name? Oga Nonso. When una dey clap hand for Yeah, he's from Asaba. But he's staying here. He dey live for where? Yeah, but he live in the same compound. So he say, Bishop, say make I open this, say person dey inside this, say person dey inside this casket. I tell am say nobody dey inside here. Say make I open am. Say make you carry am go. When I go carry am from there.